Pedid y se os dará. Buscad y encontraréis. Llamad y se os abrirá. Porque todo el que pide, recibe. Quien busca, encuentra. Y al que llama, se le abre. Amado Padre Celestial, Creador de la vida, Creador del universo, tú que estás en el cielo cuidando de nosotros, tú que envías un ángel para guardarme y protegerme. Ahora que me preparo para descansar, te pido ayuda para que fortalezcas mi fe durante el sueño. Te pido ayuda para que reconfortes mi alma una noche más. Guía mis pensamientos para seguir el camino de tu palabra el día de mañana. Amado Padre, mi buen pastor, junto a ti nada me falta. Junto a ti nada tengo que temer. Gracias a ti la fatiga y la lucha de cada día no son nada para mí. Cualquier daño, tristeza o desengaño recibido durante el día se desvanece y pierde importancia al descansar contigo cada noche. La tristeza, el rencor o el dolor que hoy haya podido afectarme, te pido, amado Padre, que lo limpies de mi espíritu, de mi alma y de mi corazón. Tú reconfortas mi alma y le das paz y descanso a mi corazón. Ten esta noche, mi amado Padre, piedad y misericordia de mí. Cámbiame y transfórmame para recibir y albergar en mi corazón el divino regalo que tú nos das a través del Espíritu Santo y de la guía, cuidado y consejo de tus ángeles. Mi Señor, mi Creador, mi amado Padre, mil gracias te daré cada noche por ofrecerme esta ventana que me lleva directamente ante ti. La oración que se convierte cada noche en mi conexión con Dios. Me acerco a ti en este silencio que anuncia que el día está por terminar, para decirte que mi vida es dichosa, porque tú me colmas de bendiciones.
Tú, mi amado Dios, eres la fuente de tranquilidad y esperanza que llena y bendice todos los aspectos de mi vida. Permanece conmigo esta noche y para siempre. Permíteme seguir experimentando tu amor gratuito, generoso e incondicional. Gracias, mi amado Padre, por todo lo que me das. Gracias porque siempre nos cuidas y nos bendices. Hoy también quiero pedirte perdón por todas las noches que vengo a ti solo para quejarme y exigirte, olvidando alabarte, adorarte y darte gracias. Qué dichosos somos y qué felices nos haces, amado Padre. Porque a pesar de que en ocasiones nos olvidemos de ti, tú siempre nos invitas a acercarnos más a ti cuando más te necesitamos. Y tus puertas siempre están abiertas. Y tu casa siempre está llena de perdón. Tú eres mi Señor. Tú eres mi Dios. A ti te debo cada segundo de mi vida. Yo te necesito siempre a mi lado, amado Padre. Cuando yo elevo mis oraciones, tú siempre me escuchas. Y por eso te doy gracias, mi Señor, con todo el corazón. Porque escuchaste las palabras de mi boca. En honor a ti y a tus benditos ángeles, yo elevo hoy las palabras de esta oración para darle honor a tu nombre, a tu misericordia y a tu lealtad, porque tus promesas me son regaladas sin exigencias. Y cuando invoco tu nombre, tú me escuchas y reconfortas mi alma. Tus bendiciones son para mí como caricias de luz divina que animan y reconfortan mi alma y mi corazón. Mi amado Dios, en este bello anochecer que hoy me has regalado, mi corazón te busca. Mi espíritu descansa y mi alma siente conexión con tu amor. Esta noche quiero decirte que te amo y mil gracias quiero darte. Gracias por todo lo que me regalas cada día.
por todo lo que amo y he amado, por todo lo que vivo y he vivido, por cada alma y ser querido que has cruzado en mi camino. Yo te doy esta noche una y mil gracias, mi amado y generoso Señor. Quédate entre nosotros cada noche. Habita en nuestras almas cada día. Te necesitamos siempre, cada segundo y cada minuto de nuestra vida. Tú, mi Dios, que eres bueno y bondadoso, que me das cada cosa que necesito. Gracias por tantas bendiciones recibidas en este día. Gracias por tu perdón y tu misericordia. Ten piedad de aquellos que no te aman o hacen daño a los demás. Bendice nuestras familias. Bendice nuestros hogares. Bendice a los enfermos. Bendice a los que están tristes y a los que se sienten en soledad. Gracias por la vida, amado Padre, por la vida que tú me has dado. Dame esta noche un descanso seguro y reconfortante, bajo el manto sanador de tu protección. Amado Padre Celestial, me encanta que me hagas compañía durante el silencio de la noche y que despiertes en mí los deseos de salvación y superación. Cierro mis ojos y disfruto de tu divina presencia. Tu presencia es la que renueva mis fuerzas. Abrázame fuerte, amado Padre, y no te alejes. Permíteme sentir que estarás conmigo para siempre. Mi amado ángel de la guarda, llega la noche y con ella la hora de nuestro encuentro en el celestial mundo de los sueños. Hoy quiero presentarme ante ti tal cual soy, en esta hora de oración. Quiero acomodarme muy cerquita de tu costado y poder darte gracias por todo lo vivido en este día que se va. Contarte mis planes para el nuevo día que llegará. Permíteme decirte lo que mi corazón siente,
lo que solo a ti puedo contar, lo que solo tú puedes comprender. Enséñame, guíame, guárdame, abrázame y ayúdame cada día y cada noche. Mi amado ángel de la guarda, creo firmemente que tú has sido enviado por mi Dios como prueba de su eterno amor hacia nosotros. Te ruego en esta noche que me ayudes a calmar mi corazón. Muéstrame los benditos caminos del perdón, para que así pueda yo también cambiar y perdonar lo que aún no he perdonado. En esta noche, mi amado ángel, te entrego todo mi resentimiento, todo el odio, el rencor y cualquier mal sentimiento que me aleje de esta bella conexión con mi ángel y con mi Dios. Ayúdame, mi amado ángel, para que mi cuerpo y mi corazón tengan un descanso y un sueño reparador. Amado Padre Celestial, tú eres digno de todo honor, alabanza y adoración. Ayúdame a poner esta noche mis planes y preocupaciones en tus manos. Abre mis ojos para que yo te vea y te ame con todo el corazón. Que todas las almas de este mundo sean bendecidas con las palabras y peticiones de esta oración. Que toda mi familia y mis seres queridos también gocen de tu presencia, de tu paz y tu bendición. Al finalizar cada día, te daré gracias con esta oración. Te pido que me perdones por todo lo que no fue de tu agrado y que mañana me acompañe tu amado ángel para hacerlo un poco mejor. Limpia mi corazón y mi mente con este descanso. Renueva mi deseo de que mañana sea mucho mejor. Por favor, bendice mi vida, la de mi familia, mis amigos y seres queridos. Y no te olvides de todos los que sufren y padecen. Sánalos y sálvalos con tu presencia y con tu inagotable fuente
de vida, salud y prosperidad. Amado Padre Celestial, Creador de la vida, Creador del universo, tú que estás en el cielo cuidando de nosotros, tú que envías un ángel para guardarme y protegerme. Ahora que me preparo para descansar, te pido ayuda para que fortalezcas mi fe durante el sueño. Te pido ayuda para que reconfortes mi alma una noche más. Guía mis pensamientos para seguir el camino de tu palabra el día de mañana. Amado Padre, mi buen pastor, junto a ti nada me falta. Junto a ti nada tengo que temer. Gracias a ti la fatiga y la lucha de cada día no son nada para mí. Cualquier daño, tristeza o desengaño recibido durante el día se desvanece y pierde importancia al descansar contigo cada noche. La tristeza, el rencor o el dolor que hoy haya podido afectarme, te pido, amado Padre, que lo limpies de mi espíritu, de mi alma y de mi corazón. Tú reconfortas mi alma y le das paz y descanso a mi corazón. Ten esta noche, mi amado Padre, piedad y misericordia de mí. Cámbiame y transfórmame para recibir y albergar en mi corazón el divino regalo que tú nos das a través del Espíritu Santo y de la guía, cuidado y consejo de tus ángeles. Mi Señor, mi Creador, mi amado Padre, mil gracias te daré cada noche por ofrecerme esta ventana que me lleva directamente ante ti. La oración que se convierte cada noche en mi conexión con Dios. Me acerco a ti en este silencio que anuncia que el día está por terminar, para decirte que mi vida es dichosa, porque tú me colmas de bendiciones. Tú, mi amado Dios, eres la fuente de tranquilidad y esperanza que llena y bendice todos los aspectos de mi vida.
permanece conmigo esta noche y para siempre. Permíteme seguir experimentando tu amor gratuito, generoso e incondicional. Gracias, mi amado Padre, por todo lo que me das. Gracias porque siempre nos cuidas y nos bendices. Hoy también quiero pedirte perdón por todas las noches que vengo a ti solo para quejarme y exigirte, olvidando alabarte, adorarte y darte gracias. Qué dichosos somos y qué felices nos haces, amado Padre. Porque a pesar de que en ocasiones nos olvidemos de ti, tú siempre nos invitas a acercarnos más a ti cuando más te necesitamos. Y tus puertas siempre están abiertas. Y tu casa siempre está llena de perdón. Tú eres mi Señor. Tú eres mi Dios. A ti te debo cada segundo de mi vida. Yo te necesito siempre a mi lado, amado Padre. Cuando yo elevo mis oraciones, tú siempre me escuchas. Y por eso te doy gracias, mi Señor, con todo el corazón. Porque escuchaste las palabras de mi boca. En honor a ti y a tus benditos ángeles, yo elevo hoy las palabras de esta oración para darle honor a tu nombre, a tu misericordia y a tu lealtad, porque tus promesas me son regaladas sin exigencias. Y cuando invoco tu nombre, tú me escuchas y reconfortas mi alma. Tus bendiciones son para mí como caricias de luz divina que animan y reconfortan mi alma y mi corazón. Mi amado Dios, en este bello anochecer que hoy me has regalado, mi corazón te busca. Mi espíritu descansa y mi alma siente conexión con tu amor. Esta noche quiero decirte que te amo y mil gracias quiero darte. Gracias por todo lo que me regalas cada día. Por todo lo que amo y he amado. Por todo lo que vivo y he vivido. Por todo
por cada alma y ser querido que has cruzado en mi camino. Yo te doy esta noche una y mil gracias, mi amado y generoso Señor. Quédate entre nosotros cada noche. Habita en nuestras almas cada día. Te necesitamos siempre, cada segundo y cada minuto de nuestra vida. Tú, mi Dios, que eres bueno y bondadoso, que me das cada cosa que necesito. Gracias por tantas bendiciones recibidas en este día. Gracias por tu perdón y tu misericordia. Ten piedad de aquellos que no te aman o hacen daño a los demás. Bendice nuestras familias. Bendice nuestros hogares. Bendice a los enfermos. Bendice a los que están tristes y a los que se sienten en soledad. Gracias por la vida, amado Padre, por la vida que tú me has dado. Dame esta noche un descanso seguro y reconfortante, bajo el manto sanador de tu protección. Amado Padre Celestial, me encanta que me hagas compañía durante el silencio de la noche y que despiertes en mí los deseos de salvación y superación. Cierro mis ojos y disfruto de tu divina presencia. Tu presencia es la que renueva mis fuerzas. Abrázame fuerte, amado Padre, y no te alejes. Permíteme sentir que estarás conmigo para siempre. Mi amado ángel de la guarda, llega la noche y con ella la hora de nuestro encuentro en el celestial mundo de los sueños. Hoy quiero presentarme ante ti tal cual soy, en esta hora de oración. Quiero acomodarme muy cerquita de tu costado y poder darte gracias por todo lo vivido en este día que se va. Contarte mis planes para el nuevo día que llegará. Permíteme decirte lo que mi corazón siente, lo que solo a ti puedo contar, lo que solo tú puedes comprender. Enséñame
guíame, guíame, guárdame, guárdame, abrázame y ayúdame cada día y cada noche. Mi amado ángel de la guarda, creo firmemente que tú has sido enviado por mi Dios como prueba de su eterno amor hacia nosotros. Te ruego en esta noche que me ayudes a calmar mi corazón. Muéstrame los benditos caminos del perdón, para que así pueda yo también cambiar y perdonar lo que aún no he perdonado. En esta noche, mi amado ángel, te entrego todo mi resentimiento, todo el odio, el rencor y cualquier mal sentimiento que me aleje de esta bella conexión con mi ángel y con mi Dios. Ayúdame, mi amado ángel, para que mi cuerpo y mi corazón tengan un descanso y un sueño reparador. Amado Padre Celestial, tú eres digno de todo honor, alabanza y adoración. Ayúdame a poner esta noche mis planes y preocupaciones en tus manos. Abre mis ojos para que yo te vea y te ame con todo el corazón. Que todas las almas de este mundo sean bendecidas con las palabras y peticiones de esta oración. Que toda mi familia y mis seres queridos también gocen de tu presencia, de tu paz y tu bendición. Al finalizar cada día, te daré gracias con esta oración. Te pido que me perdones por todo lo que no fue de tu agrado y que mañana me acompañe tu amado ángel para hacerlo un poco mejor. Limpia mi corazón y mi mente con este descanso. Renueva mi deseo de que mañana sea mucho mejor. Por favor, bendice mi vida, la de mi familia, mis amigos y seres queridos. Y no te olvides de todos los que sufren y padecen. Sánalos y sálvalos con tu presencia y con tu inagotable fuente de vida, salud y prosperidad. Amado Padre Celestial, Creador de la vida,
creador del universo. Tú, que estás en el cielo cuidando de nosotros. Tú, que envías un ángel para guardarme y protegerme. Ahora que me preparo para descansar, te pido ayuda para que fortalezcas mi fe durante el sueño. Te pido ayuda para que reconfortes mi alma una noche más. Guía mis pensamientos para seguir el camino de tu palabra el día de mañana. Amado Padre, mi buen pastor, junto a ti nada me falta. Junto a ti nada tengo que temer. Gracias a ti la fatiga y la lucha de cada día no son nada para mí. Cualquier daño, tristeza o desengaño recibido durante el día se desvanece y pierde importancia al descansar contigo cada noche. La tristeza, el rencor o el dolor que hoy haya podido afectarme, te pido, amado Padre, que lo limpies de mi espíritu, de mi alma y de mi corazón. Tú reconfortas mi alma y le das paz y descanso a mi corazón. Ten esta noche, mi amado Padre, piedad y misericordia de mí. Cámbiame y transfórmame para recibir y albergar en mi corazón el divino regalo que tú nos das a través del Espíritu Santo y de la guía, cuidado y consejo de tus ángeles. Mi Señor, mi Creador, mi amado Padre, mil gracias te daré cada noche por ofrecerme esta ventana que me lleva directamente ante ti. La oración que se convierte cada noche en mi conexión con Dios. Me acerco a ti en este silencio que anuncia que el día está por terminar, para decirte que mi vida es dichosa, porque tú me colmas de bendiciones. Tú, mi amado Dios, eres la fuente de tranquilidad y esperanza que llena y bendice todos los aspectos de mi vida. Permanece conmigo esta noche y para siempre. Permíteme seguir experimentando tu amor gratuito, generoso e incondicional.
Gracias, mi amado Padre, por todo lo que me das. Gracias porque siempre nos cuidas y nos bendices. Hoy también quiero pedirte perdón por todas las noches que vengo a ti solo para quejarme y exigirte, olvidando alabarte, adorarte y darte gracias. Qué dichosos somos y qué felices nos haces, amado Padre. Porque a pesar de que en ocasiones nos olvidemos de ti, tú siempre nos invitas a acercarnos más a ti cuando más te necesitamos. Y tus puertas siempre están abiertas. Y tu casa siempre está llena de perdón. Tú eres mi Señor. Tú eres mi Dios. A ti te debo cada segundo de mi vida. Yo te necesito siempre a mi lado, amado Padre. Cuando yo elevo mis oraciones, tú siempre me escuchas. Y por eso te doy gracias, mi Señor, con todo el corazón. Porque escuchaste las palabras de mi boca. En honor a ti y a tus benditos ángeles, yo elevo hoy las palabras de esta oración para darle honor a tu nombre, a tu misericordia y a tu lealtad, porque tus promesas me son regaladas sin exigencias. Y cuando invoco tu nombre, tú me escuchas y reconfortas mi alma. Tus bendiciones son para mí como caricias de luz divina que animan y reconfortan mi alma y mi corazón. Mi amado Dios, en este bello anochecer que hoy me has regalado, mi corazón te busca. Mi espíritu descansa y mi alma siente conexión con tu amor. Esta noche quiero decirte que te amo y mil gracias quiero darte. Gracias por todo lo que me regalas cada día, por todo lo que amo y he amado, por todo lo que vivo y he vivido, por cada alma y ser querido que has cruzado en mi camino. Yo te doy esta noche una y mil gracias, mi amado y generoso Señor.
quédate entre nosotros cada noche. Habita en nuestras almas cada día. Te necesitamos siempre, cada segundo y cada minuto de nuestra vida. Tú, mi Dios, que eres bueno y bondadoso, que me das cada cosa que necesito. Gracias por tantas bendiciones recibidas en este día. Gracias por tu perdón y tu misericordia. Ten piedad de aquellos que no te aman o hacen daño a los demás. Bendice nuestras familias. Bendice nuestros hogares. Bendice a los enfermos. Bendice a los que están tristes y a los que se sienten en soledad. Gracias por la vida, amado Padre, por la vida que tú me has dado. Dame esta noche un descanso seguro y reconfortante. Bajo el manto sanador de tu protección. Amado Padre Celestial, me encanta que me hagas compañía durante el silencio de la noche y que despiertes en mí los deseos de salvación y superación. Cierro mis ojos y disfruto de tu divina presencia. Tu presencia es la que renueva mis fuerzas. Abrázame fuerte, amado Padre, y no te alejes. Permíteme sentir que estarás conmigo para siempre. Mi amado ángel de la guarda, llega la noche y con ella la hora de nuestro encuentro en el celestial mundo de los sueños. Hoy quiero presentarme ante ti tal cual soy. En esta hora de oración quiero acomodarme muy cerquita de tu costado y poder darte gracias por todo lo vivido en este día que se va. Contarte mis planes para el nuevo día que llegará. Permíteme decirte lo que mi corazón siente, lo que solo a ti puedo contar, lo que solo tú puedes comprender. Enséñame. Guíame, guárdame, abrázame y ayúdame cada día y cada noche. Mi amado ángel de la guarda,
Creo firmemente que tú has sido enviado por mi Dios como prueba de su eterno amor hacia nosotros. Te ruego en esta noche que me ayudes a calmar mi corazón. Muéstrame los benditos caminos del perdón, para que así pueda yo también cambiar y perdonar lo que aún no he perdonado. En esta noche, mi amado ángel, te entrego todo mi resentimiento, todo el odio, el rencor y cualquier mal sentimiento que me aleje de esta bella conexión con mi ángel y con mi Dios. Ayúdame, mi amado ángel, para que mi cuerpo y mi corazón tengan un descanso y un sueño reparador. Amado Padre Celestial, tú eres digno de todo honor, alabanza y adoración. Ayúdame a poner esta noche mis planes y preocupaciones en tus manos. Abre mis ojos para que yo te vea y te ame con todo el corazón. Que todas las almas de este mundo sean bendecidas con las palabras y peticiones de esta oración. Que toda mi familia y mis seres queridos también gocen de tu presencia, de tu paz y tu bendición. Al finalizar cada día, te daré gracias con esta oración. Te pido que me perdones por todo lo que no fue de tu agrado y que mañana me acompañe tu amado ángel para hacerlo un poco mejor. Limpia mi corazón y mi mente con este descanso. Renueva mi deseo de que mañana sea mucho mejor. Por favor, bendice mi vida, la de mi familia, mis amigos y seres queridos. Y no te olvides de todos los que sufren y padecen. Sánalos y sálvalos con tu presencia y con tu inagotable fuente de vida, salud y prosperidad. Amado Padre Celestial, Creador de la vida, Creador del universo, tú que estás en el cielo cuidando de nosotros, tú que envías un ángel para guardarme y protegerme,
ahora que me preparo para descansar. Te pido ayuda para que fortalezcas mi fe durante el sueño. Te pido ayuda para que reconfortes mi alma una noche más. Guía mis pensamientos para seguir el camino de tu palabra el día de mañana. Amado Padre, mi buen pastor, junto a ti nada me falta. Junto a ti nada tengo que temer. Gracias a ti la fatiga y la lucha de cada día no son nada para mí. Cualquier daño, tristeza o desengaño recibido durante el día se desvanece y pierde importancia al descansar contigo cada noche. La tristeza, el rencor o el dolor que hoy haya podido afectarme, te pido, amado Padre, que lo limpies de mi espíritu, de mi alma y de mi corazón. Tú reconfortas mi alma y le das paz y descanso a mi corazón. Ten esta noche, mi amado Padre, piedad y misericordia de mí. Cámbiame y transfórmame para recibir y albergar en mi corazón el divino regalo que tú nos das a través del Espíritu Santo y de la guía, cuidado y consejo de tus ángeles. Mi Señor, mi Creador, mi amado Padre, mil gracias te daré cada noche por ofrecerme esta ventana que me lleva directamente ante ti. La oración que se convierte cada noche en mi conexión con Dios. Me acerco a ti en este silencio que anuncia que el día está por terminar, para decirte que mi vida es dichosa, porque tú me colmas de bendiciones. Tú, mi amado Dios, eres la fuente de tranquilidad y esperanza que llena y bendice todos los aspectos de mi vida. Permanece conmigo esta noche y para siempre. Permíteme seguir experimentando tu amor gratuito, generoso e incondicional. Gracias, mi amado Padre, por todo lo que me das. Gracias porque siempre nos cuidas y nos bendices. Hoy también quiero
pedirte perdón por todas las noches que vengo a ti solo para quejarme y exigirte, olvidando alabarte, adorarte y darte gracias. Qué dichosos somos y qué felices nos haces, amado Padre. Porque a pesar de que en ocasiones nos olvidemos de ti, tú siempre nos invitas a acercarnos más a ti cuando más te necesitamos. Y tus puertas siempre están abiertas. Y tu casa siempre está llena de perdón. Tú eres mi Señor. Tú eres mi Dios. A ti te debo cada segundo de mi vida. Yo te necesito siempre a mi lado, amado Padre. Cuando yo elevo mis oraciones, tú siempre me escuchas. Y por eso te doy gracias, mi Señor, con todo el corazón. Porque escuchaste las palabras de mi boca. En honor a ti y a tus benditos ángeles, yo elevo hoy las palabras de esta oración para darle honor a tu nombre, a tu misericordia y a tu lealtad, porque tus promesas me son regaladas sin exigencias. Y cuando invoco tu nombre, tú me escuchas y reconfortas mi alma. Tus bendiciones son para mí como caricias de luz divina que animan y reconfortan mi alma y mi corazón. Mi amado Dios, en este bello anochecer que hoy me has regalado, mi corazón te busca. Mi espíritu descansa y mi alma siente conexión con tu amor. Esta noche quiero decirte que te amo y mil gracias quiero darte. Gracias por todo lo que me regalas cada día, por todo lo que amo y he amado, por todo lo que vivo y he vivido, por cada alma y ser querido que has cruzado en mi camino. Yo te doy esta noche una y mil gracias, mi amado y generoso Señor. Quédate entre nosotros cada noche. Habita en nuestras almas cada día. Te necesitamos siempre, cada segundo y cada minuto
de nuestra vida. Tú, mi Dios, que eres bueno y bondadoso, que me das cada cosa que necesito. Gracias por tantas bendiciones recibidas en este día. Gracias por tu perdón y tu misericordia. Ten piedad de aquellos que no te aman o hacen daño a los demás. Bendice nuestras familias. Bendice nuestros hogares. Bendice a los enfermos. Bendice a los que están tristes y a los que se sienten en soledad. Gracias por la vida, amado Padre, por la vida que tú me has dado. Dame esta noche un descanso seguro y reconfortante, bajo el manto sanador de tu protección. Amado Padre Celestial, me encanta que me hagas compañía durante el silencio de la noche y que despiertes en mí los deseos de salvación y superación. Cierro mis ojos y disfruto de tu divina presencia. Tu presencia es la que renueva mis fuerzas. Abrázame fuerte, amado Padre, y no te alejes. Permíteme sentir que estarás conmigo para siempre. Mi amado ángel de la guarda, llega la noche y con ella la hora de nuestro encuentro en el celestial mundo de los sueños. Hoy quiero presentarme ante ti tal cual soy. En esta hora de oración quiero acomodarme muy cerquita de tu costado y poder darte gracias por todo lo vivido en este día que se va. Contarte mis planes para el nuevo día que llegará. Permíteme decirte lo que mi corazón siente, lo que solo a ti puedo contar, lo que solo tú puedes comprender. Enséñame. Guíame, guíame, guíame. Guárdame, guárdame, guárdame. Abrázame y ayúdame cada día y cada noche. Mi amado ángel de la guarda, creo firmemente que tú has sido enviado por mi Dios como prueba de su eterno amor hacia nosotros.
Te ruego en esta noche que me ayudes a calmar mi corazón. Muéstrame los benditos caminos del perdón, para que así pueda yo también cambiar y perdonar lo que aún no he perdonado. En esta noche, mi amado ángel, te entrego todo mi resentimiento, todo el odio, el rencor y cualquier mal sentimiento que me aleje de esta bella conexión. Con mi ángel y con mi Dios, ayúdame, mi amado ángel, para que mi cuerpo y mi corazón tengan un descanso y un sueño reparador. Amado Padre Celestial, tú eres digno de todo honor, alabanza y adoración. Ayúdame a poner esta noche mis planes y preocupaciones en tus manos. Abre mis ojos para que yo te vea y te ame con todo el corazón. Que todas las almas de este mundo sean bendecidas con las palabras y peticiones de esta oración. Que toda mi familia y mis seres queridos también gocen de tu presencia, de tu paz y tu bendición. Al finalizar cada día, te daré gracias con esta oración. Te pido que me perdones por todo lo que no fue de tu agrado y que mañana me acompañe tu amado ángel para hacerlo un poco mejor. Limpia mi corazón y mi mente con este descanso. Renueva mi deseo de que mañana sea mucho mejor. Por favor, bendice mi vida, la de mi familia, mis amigos y seres queridos. Y no te olvides de todos los que sufren y padecen. Sánalos y sálvalos con tu presencia y con tu inagotable fuente de vida, salud y prosperidad. Amado Padre Celestial, Creador de la vida, Creador del universo, tú que estás en el cielo cuidando de nosotros, tú que envías un ángel para guardarme y protegerme, ahora que me preparo para descansar, te pido ayuda para que fortalezcas mi fe durante el sueño.
te pido ayuda para que reconfortes mi alma una noche más. Guía mis pensamientos para seguir el camino de tu palabra el día de mañana. Amado Padre, mi buen pastor, junto a ti nada me falta. Junto a ti nada tengo que temer. Gracias a ti la fatiga y la lucha de cada día no son nada para mí. Cualquier daño, tristeza o desengaño recibido durante el día se desvanece y pierde importancia al descansar contigo cada noche. La tristeza, el rencor o el dolor que hoy haya podido afectarme, te pido, amado Padre, que lo limpies de mi espíritu, de mi alma y de mi corazón. Tú reconfortas mi alma y le das paz y descanso a mi corazón. Ten esta noche, mi amado Padre, piedad y misericordia de mí. Cámbiame y transfórmame para recibir y albergar en mi corazón el divino regalo que tú nos das a través del Espíritu Santo y de la guía, cuidado y consejo de tus ángeles. Mi Señor, mi Creador, mi amado Padre, mil gracias te daré cada noche por ofrecerme esta ventana que me lleva directamente ante ti. La oración que se convierte cada noche en mi conexión con Dios. Me acerco a ti en este silencio que anuncia que el día está por terminar, para decirte que mi vida es dichosa, porque tú me colmas de bendiciones. Tú, mi amado Dios, eres la fuente de tranquilidad y esperanza que llena y bendice todos los aspectos de mi vida. Permanece conmigo esta noche y para siempre. Permíteme seguir experimentando tu amor gratuito, generoso e incondicional. Gracias, mi amado Padre, por todo lo que me das. Gracias porque siempre nos cuidas y nos bendices. Hoy también quiero pedirte perdón por todas las noches que vengo a ti solo para quejarme y exigirte, olvidando alabarte, adorarte
alabarte y darte gracias. Qué dichosos somos y qué felices nos haces, amado Padre. Porque a pesar de que en ocasiones nos olvidemos de ti, tú siempre nos invitas a acercarnos más a ti cuando más te necesitamos. Y tus puertas siempre están abiertas. Y tu casa siempre está llena de perdón. Tú eres mi Señor. Tú eres mi Dios. A ti te debo cada segundo de mi vida. Yo te necesito siempre a mi lado, amado Padre. Cuando yo elevo mis oraciones, tú siempre me escuchas. Y por eso te doy gracias, mi Señor, con todo el corazón. Porque escuchaste las palabras de mi boca. En honor a ti y a tus benditos ángeles, yo elevo hoy las palabras de esta oración para darle honor a tu nombre, a tu misericordia y a tu lealtad, porque tus promesas me son regaladas sin exigencias. Y cuando invoco tu nombre, tú me escuchas y reconfortas mi alma. Tus bendiciones son para mí como caricias de luz divina que animan y reconfortan mi alma y mi corazón. Mi amado Dios, en este bello anochecer que hoy me has regalado, mi corazón te busca. Mi espíritu descansa y mi alma siente conexión con tu amor. Esta noche quiero decirte que te amo y mil gracias quiero darte. Gracias por todo lo que me regalas cada día. Por todo lo que amo y he amado. Por todo lo que vivo y he vivido. Por cada alma y ser querido que has cruzado en mi camino. Yo te doy esta noche una y mil gracias, mi amado y generoso Señor. Quédate entre nosotros cada noche. Habita en nuestras almas cada día. Te necesitamos siempre, cada segundo y cada minuto de nuestra vida. Tú, mi Dios, que eres bueno y bondadoso,
que me das cada cosa que necesito. Gracias por tantas bendiciones recibidas en este día. Gracias por tu perdón y tu misericordia. Ten piedad de aquellos que no te aman o hacen daño a los demás. Bendice nuestras familias. Bendice nuestros hogares. Bendice a los enfermos. Bendice a los que están tristes y a los que se sienten en soledad. Gracias por la vida, amado Padre, por la vida que tú me has dado. Dame esta noche un descanso seguro y reconfortante. Bajo el manto sanador de tu protección. Amado Padre Celestial, me encanta que me hagas compañía durante el silencio de la noche y que despiertes en mí los deseos de salvación y superación. Cierro mis ojos y disfruto de tu divina presencia. Tu presencia es la que renueva mis fuerzas. Abrázame fuerte, amado Padre, y no te alejes. Permíteme sentir que estarás conmigo para siempre. Mi amado ángel de la guarda. Llega la noche y con ella la hora de nuestro encuentro en el celestial mundo de los sueños. Hoy quiero presentarme ante ti tal cual soy. En esta hora de oración quiero acomodarme muy cerquita de tu costado y poder darte gracias por todo lo vivido en este día que se va. Contarte mis planes para el nuevo día que llegará. Permíteme decirte lo que mi corazón siente, lo que solo a ti puedo contar, lo que solo tú puedes comprender. Enséñame. Guíame, guárdame, abrázame y ayúdame cada día y cada noche. Mi amado ángel de la guarda, creo firmemente que tú has sido enviado por mi Dios como prueba de su eterno amor hacia nosotros. Te ruego en esta noche que me ayudes a calmar mi corazón. Muéstrame los benditos caminos del perdón.
para que así pueda yo también cambiar y perdonar lo que aún no he perdonado. En esta noche, mi amado ángel, te entrego todo mi resentimiento, todo el odio, el rencor y cualquier mal sentimiento que me aleje de esta bella conexión. Con mi ángel y con mi Dios. Ayúdame, mi amado ángel, para que mi cuerpo y mi corazón tengan un descanso y un sueño reparador. Amado Padre Celestial, tú eres digno de todo honor, alabanza y adoración. Ayúdame a poner esta noche mis planes y preocupaciones en tus manos. Abre mis ojos para que yo te vea y te ame con todo el corazón. Que todas las almas de este mundo sean bendecidas con las palabras y peticiones de esta oración. Que toda mi familia y mis seres queridos también gocen de tu presencia, de tu paz y tu bendición. Al finalizar cada día, te daré gracias con esta oración. Te pido que me perdones por todo lo que no fue de tu agrado y que mañana me acompañe tu amado ángel para hacerlo un poco mejor. Limpia mi corazón y mi mente con este descanso. Renueva mi deseo de que mañana sea mucho mejor. Por favor, bendice mi vida, la de mi familia, mis amigos y seres queridos. Y no te olvides de todos los que sufren y padecen. Sánalos y sálvalos con tu presencia y con tu inagotable fuente de vida, salud y prosperidad. Amado Padre Celestial, Creador de la vida, Creador del universo, tú que estás en el cielo cuidando de nosotros, tú que envías un ángel para guardarme y protegerme. Ahora que me preparo para descansar, te pido ayuda para que fortalezcas mi fe durante el sueño. Te pido ayuda para que reconfortes mi alma una noche más. Guía mis pensamientos para seguir el camino de tu palabra el día de mañana.
amado Padre, mi buen pastor, junto a ti nada me falta. Junto a ti nada tengo que temer. Gracias a ti la fatiga y la lucha de cada día no son nada para mí. Cualquier daño, tristeza o desengaño recibido durante el día se desvanece y pierde importancia al descansar contigo cada noche. La tristeza, el rencor o el dolor que hoy haya podido afectarme, te pido, amado Padre, que lo limpies de mi espíritu, de mi alma y de mi corazón. Tú reconfortas mi alma y le das paz y descanso a mi corazón. Ten esta noche, mi amado Padre, piedad y misericordia de mí. Cámbiame y transfórmame para recibir y albergar en mi corazón el divino regalo que tú nos das a través del Espíritu Santo y de la guía, cuidado y consejo de tus ángeles. Mi Señor, mi Creador, mi amado Padre, mil gracias te daré cada noche por ofrecerme esta ventana que me lleva directamente ante ti. La oración que se convierte cada noche en mi conexión con Dios. Me acerco a ti en este silencio que anuncia que el día está por terminar, para decirte que mi vida es dichosa, porque tú me colmas de bendiciones. Tú, mi amado Dios, eres la fuente de tranquilidad y esperanza que llena y bendice todos los aspectos de mi vida. Permanece conmigo esta noche y para siempre. Permíteme seguir experimentando tu amor gratuito, generoso e incondicional. Gracias, mi amado Padre, por todo lo que me das. Gracias porque siempre nos cuidas y nos bendices. Hoy también quiero pedirte perdón por todas las noches que vengo a ti solo para quejarme y exigirte, olvidando alabarte, adorarte y darte gracias. Qué dichosos somos y qué felices nos haces, amado Padre. Porque a pesar de que en ocasiones nos olvidemos de ti,
Tú siempre nos invitas a acercarnos más a ti cuando más te necesitamos. Y tus puertas siempre están abiertas. Y tu casa siempre está llena de perdón. Tú eres mi Señor. Tú eres mi Dios. A ti te debo cada segundo de mi vida. Yo te necesito siempre a mi lado, amado Padre. Cuando yo elevo mis oraciones, tú siempre me escuchas. Y por eso te doy gracias, mi Señor, con todo el corazón. Porque escuchaste las palabras de mi boca. En honor a ti y a tus benditos ángeles, yo elevo hoy las palabras de esta oración para darle honor a tu nombre, a tu misericordia y a tu lealtad, porque tus promesas me son regaladas sin exigencias. Y cuando invoco tu nombre, tú me escuchas y reconfortas mi alma. Tus bendiciones son para mí como caricias de luz divina que animan y reconfortan mi alma y mi corazón. Mi amado Dios, en este bello anochecer que hoy me has regalado, mi corazón te busca. Mi espíritu descansa y mi alma siente conexión con tu amor. Esta noche quiero decirte que te amo y mil gracias quiero darte. Gracias por todo lo que me regalas cada día, por todo lo que amo y he amado, por todo lo que vivo y he vivido, por cada alma y ser querido que has cruzado en mi camino. Yo te doy esta noche una y mil gracias, mi amado y generoso Señor. Quédate entre nosotros cada noche. Habita en nuestras almas cada día. Te necesitamos siempre, cada segundo y cada minuto de nuestra vida. Tú, mi Dios, que eres bueno y bondadoso, que me das cada cosa que necesito. Gracias por tantas bendiciones recibidas en este día. Gracias por tu perdón y tu misericordia.
ten piedad de aquellos que no te aman o hacen daño a los demás. Bendice nuestras familias. Bendice nuestros hogares. Bendice a los enfermos. Bendice a los que están tristes y a los que se sienten en soledad. Gracias por la vida, amado Padre, por la vida que tú me has dado. Dame esta noche un descanso seguro y reconfortante. Bajo el manto sanador de tu protección. Amado Padre Celestial, me encanta que me hagas compañía durante el silencio de la noche y que despiertes en mí los deseos de salvación y superación. Cierro mis ojos y disfruto de tu divina presencia. Tu presencia es la que renueva mis fuerzas. Abrázame fuerte, amado Padre, y no te alejes. Permíteme sentir que estarás conmigo para siempre. Mi amado ángel de la guarda. Llega la noche y con ella la hora de nuestro encuentro en el celestial mundo de los sueños. Hoy quiero presentarme ante ti tal cual soy. En esta hora de oración quiero acomodarme muy cerquita de tu costado y poder darte gracias por todo lo vivido en este día que se va. Y contarte mis planes para el nuevo día que llegará. Permíteme decirte lo que mi corazón siente, lo que solo a ti puedo contar, lo que solo tú puedes comprender. Enséñame. Guíame, guíame, guíame. Guárdame, guárdame. Abrázame y ayúdame cada día y cada noche. Mi amado ángel de la guarda. Creo firmemente que tú has sido enviado por mi Dios como prueba de su eterno amor hacia nosotros. Te ruego en esta noche que me ayudes a calmar mi corazón. Muéstrame los benditos caminos del perdón, para que así pueda yo también cambiar y perdonar lo que aún no he perdonado. En esta noche, mi amado ángel, te entrego
todo mi resentimiento, todo el odio, el rencor y cualquier mal sentimiento que me aleje de esta bella conexión con mi ángel y con mi Dios. Ayúdame, mi amado ángel, para que mi cuerpo y mi corazón tengan un descanso y un sueño reparador. Amado Padre Celestial, tú eres digno de todo honor, alabanza y adoración. Ayúdame a poner esta noche mis planes y preocupaciones en tus manos. Abre mis ojos para que yo te vea y te ame con todo el corazón. Que todas las almas de este mundo sean bendecidas con las palabras y peticiones de esta oración. Que toda mi familia y mis seres queridos también gocen de tu presencia, de tu paz y tu bendición. Al finalizar cada día, te daré gracias con esta oración. Te pido que me perdones por todo lo que no fue de tu agrado y que mañana me acompañe tu amado ángel para hacerlo un poco mejor. Limpia mi corazón y mi mente con este descanso. Renueva mi deseo de que mañana sea mucho mejor. Por favor, bendice mi vida, la de mi familia, mis amigos y seres queridos. Y no te olvides de todos los que sufren y padecen. Sánalos y sálvalos con tu presencia y con tu inagotable fuente de vida, salud y prosperidad. Amado Padre Celestial, Creador de la vida, Creador del universo, tú que estás en el cielo cuidando de nosotros, tú que envías un ángel para guardarme y protegerme. Ahora que me preparo para descansar, te pido ayuda para que fortalezcas mi fe durante el sueño. Te pido ayuda para que reconfortes mi alma una noche más. Guía mis pensamientos para seguir el camino de tu palabra el día de mañana. Amado Padre, mi buen pastor, junto a ti nada me falta. Junto a ti nada tengo
que temer. Gracias a ti, la fatiga y la lucha de cada día no son nada para mí. Cualquier daño, tristeza o desengaño recibido durante el día se desvanece y pierde importancia al descansar contigo cada noche. La tristeza, el rencor o el dolor que hoy haya podido afectarme, te pido, amado Padre, que lo limpies de mi espíritu, de mi alma y de mi corazón. Tú reconfortas mi alma y le das paz y descanso a mi corazón. Ten esta noche, mi amado Padre, piedad y misericordia de mí. Cámbiame y transfórmame para recibir y albergar en mi corazón el divino regalo que tú nos das a través del Espíritu Santo y de la guía, cuidado y consejo de tus ángeles. Mi Señor, mi Creador, mi amado Padre, mil gracias te daré cada noche por ofrecerme esta ventana que me lleva directamente ante ti. La oración que se convierte cada noche en mi conexión con Dios. Me acerco a ti en este silencio que anuncia que el día está por terminar, para decirte que mi vida es dichosa, porque tú me colmas de bendiciones. Tú, mi amado Dios, eres la fuente de tranquilidad y esperanza que llena y bendice todos los aspectos de mi vida. Permanece conmigo esta noche y para siempre. Permíteme seguir experimentando tu amor gratuito, generoso e incondicional. Gracias, mi amado Padre, por todo lo que me das. Gracias porque siempre nos cuidas y nos bendices. Hoy también quiero pedirte perdón por todas las noches que vengo a ti solo para quejarme y exigirte, olvidando alabarte, adorarte y darte gracias. Qué dichosos somos y qué felices nos haces, amado Padre. Porque a pesar de que en ocasiones nos olvidemos de ti, tú siempre nos invitas a acercarnos más a ti cuando más te necesitamos. Y tus puertas siempre están abiertas.
y tu casa siempre está llena de perdón. Tú eres mi Señor. Tú eres mi Dios. A ti te debo cada segundo de mi vida. Yo te necesito siempre a mi lado, amado Padre. Cuando yo elevo mis oraciones, tú siempre me escuchas. Y por eso te doy gracias, mi Señor, con todo el corazón. Porque escuchaste las palabras de mi boca. En honor a ti y a tus benditos ángeles, yo elevo hoy las palabras de esta oración para darle honor a tu nombre, a tu misericordia y a tu lealtad, porque tus promesas me son regaladas sin exigencias. Y cuando invoco tu nombre, tú me escuchas y reconfortas mi alma. Tus bendiciones son para mí como caricias de luz divina que animan y reconfortan mi alma y mi corazón. Mi amado Dios, en este bello anochecer que hoy me has regalado, mi corazón te busca. Mi espíritu descansa y mi alma siente conexión con tu amor. Esta noche quiero decirte que te amo y mil gracias quiero darte. Gracias por todo lo que me regalas cada día. Por todo lo que amo y he amado. Por todo lo que vivo y he vivido. Por cada alma y ser querido que has cruzado en mi camino. Yo te doy esta noche una y mil gracias, mi amado y generoso Señor. Quédate entre nosotros cada noche. Habita en nuestras almas cada día. Te necesitamos siempre, cada segundo y cada minuto de nuestra vida. Tú, mi Dios, que eres bueno y bondadoso, que me das cada cosa que necesito. Gracias por tantas bendiciones recibidas en este día. Gracias por tu perdón y tu misericordia. Ten piedad de aquellos que no te aman o hacen daño a los demás. Bendice nuestras familias.
bendice nuestros hogares. Bendice a los enfermos. Bendice a los que están tristes y a los que se sienten en soledad. Gracias por la vida, amado Padre, por la vida que tú me has dado. Dame esta noche un descanso seguro y reconfortante. Bajo el manto sanador de tu protección. Amado Padre Celestial, me encanta que me hagas compañía durante el silencio de la noche y que despiertes en mí los deseos de salvación y superación. Cierro mis ojos y disfruto de tu divina presencia. Tu presencia es la que renueva mis fuerzas. Abrázame fuerte, amado Padre, y no te alejes. Permíteme sentir que estarás conmigo para siempre. Mi amado ángel de la guarda, llega la noche y con ella la hora de nuestro encuentro en el celestial mundo de los sueños. Hoy quiero presentarme ante ti tal cual soy. En esta hora de oración quiero acomodarme muy cerquita de tu costado y poder darte gracias por todo lo vivido en este día que se va. Contarte mis planes para el nuevo día que llegará. Permíteme decirte lo que mi corazón siente, lo que solo a ti puedo contar, lo que solo tú puedes comprender. Enséñame. Guíame, guíame, guíame. Guárdame, guárdame, guárdame. Abrázame y ayúdame cada día y cada noche. Mi amado ángel de la guarda, creo firmemente que tú has sido enviado por mi Dios como prueba de su eterno amor hacia nosotros. Te ruego en esta noche que me ayudes a calmar mi corazón. Muéstrame los benditos caminos del perdón, para que así pueda yo también cambiar y perdonar lo que aún no he perdonado. En esta noche, mi amado ángel, te entrego todo mi resentimiento, todo el odio, el rencor y cualquier mal sentimiento que me aleje de esta bella conexión.
con mi ángel y con mi Dios. Ayúdame, mi amado ángel, para que mi cuerpo y mi corazón tengan un descanso y un sueño reparador. Amado Padre Celestial, tú eres digno de todo honor, alabanza y adoración. Ayúdame a poner esta noche mis planes y preocupaciones en tus manos. Abre mis ojos para que yo te vea y te ame con todo el corazón. Que todas las almas de este mundo sean bendecidas con las palabras y peticiones de esta oración. Que toda mi familia y mis seres queridos también gocen de tu presencia, de tu paz y tu bendición. Al finalizar cada día, te daré gracias con esta oración. Te pido que me perdones por todo lo que no fue de tu agrado y que mañana me acompañe tu amado ángel para hacerlo un poco mejor. Limpia mi corazón y mi mente con este descanso. Renueva mi deseo de que mañana sea mucho mejor. Por favor, bendice mi vida, la de mi familia, mis amigos y seres queridos. Y no te olvides de todos los que sufren y padecen. Sánalos y sálvalos con tu presencia y con tu inagotable fuente de vida, salud y prosperidad. Amado Padre Celestial, Creador de la vida, Creador del universo, tú que estás en el cielo cuidando de nosotros, tú que envías un ángel para guardarme y protegerme. Ahora que me preparo para descansar, te pido ayuda para que fortalezcas mi fe durante el sueño. Te pido ayuda para que reconfortes mi alma una noche más. Guía mis pensamientos para seguir el camino de tu palabra el día de mañana. Amado Padre, mi buen pastor, junto a ti nada me falta. Junto a ti nada tengo que temer. Gracias a ti la fatiga y la lucha de cada día no son nada para mí.
cualquier daño, tristeza o desengaño recibido durante el día. Se desvanece y pierde importancia al descansar contigo cada noche. La tristeza, el rencor o el dolor que hoy haya podido afectarme, te pido, amado Padre, que lo limpies de mi espíritu, de mi alma y de mi corazón. Tú reconfortas mi alma y le das paz y descanso a mi corazón. Ten esta noche, mi amado Padre, piedad y misericordia de mí. Cámbiame y transfórmame para recibir y albergar en mi corazón el divino regalo que tú nos das a través del Espíritu Santo y de la guía, cuidado y consejo de tus ángeles. Mi Señor, mi Creador, mi amado Padre, mil gracias te daré cada noche por ofrecerme esta ventana que me lleva directamente ante ti. La oración que se convierte cada noche en mi conexión con Dios. Me acerco a ti en este silencio que anuncia que el día está por terminar, para decirte que mi vida es dichosa, porque tú me colmas de bendiciones. Tú, mi amado Dios, eres la fuente de tranquilidad y esperanza que llena y bendice todos los aspectos de mi vida. Permanece conmigo esta noche y para siempre. Permíteme seguir experimentando tu amor gratuito, generoso e incondicional. Gracias, mi amado Padre, por todo lo que me das. Gracias porque siempre nos cuidas y nos bendices. Hoy también quiero pedirte perdón por todas las noches que vengo a ti solo para quejarme y exigirte, olvidando alabarte, adorarte y darte gracias. Qué dichosos somos y qué felices nos haces, amado Padre. Porque a pesar de que en ocasiones nos olvidemos de ti, tú siempre nos invitas a acercarnos más a ti cuando más te necesitamos. Y tus puertas siempre están abiertas. Y tu casa siempre está llena de perdón. Tú eres mi Señor. Tú eres mi Dios.
ti te debo cada segundo de mi vida. Yo te necesito siempre a mi lado, amado Padre. Cuando yo elevo mis oraciones, tú siempre me escuchas. Y por eso te doy gracias, mi Señor, con todo el corazón, porque escuchaste las palabras de mi boca. En honor a ti y a tus benditos ángeles, yo elevo hoy las palabras de esta oración para darle honor a tu nombre, a tu misericordia y a tu lealtad, porque tus promesas me son regaladas sin exigencias. Y cuando invoco tu nombre, tú me escuchas y reconfortas mi alma. Tus bendiciones son para mí como caricias de luz divina que animan y reconfortan mi alma y mi corazón. Mi amado Dios, en este bello anochecer que hoy me has regalado, mi corazón te busca, mi espíritu descansa y mi alma siente conexión con tu amor. Esta noche quiero decirte que te amo. Y mil gracias quiero darte. Gracias por todo lo que me regalas cada día. Por todo lo que amo y he amado. Por todo lo que vivo y he vivido. Por cada alma y ser querido que has cruzado en mi camino. Yo te doy esta noche una y mil gracias, mi amado y generoso Señor. Quédate entre nosotros cada noche. Habita en nuestras almas cada día. Te necesitamos siempre, cada segundo y cada minuto de nuestra vida. Tú, mi Dios, que eres bueno y bondadoso, que me das cada cosa que necesito. Gracias por tantas bendiciones recibidas en este día. Gracias por tu perdón y tu misericordia. Ten piedad de aquellos que no te aman o hacen daño a los demás. Bendice nuestras familias. Bendice nuestros hogares. Bendice a los enfermos. Bendice a los que están tristes y a los que se sienten
en soledad. Gracias por la vida, amado Padre, por la vida que tú me has dado. Dame esta noche un descanso seguro y reconfortante. Bajo el manto sanador de tu protección. Amado Padre Celestial, me encanta que me hagas compañía durante el silencio de la noche y que despiertes en mí los deseos de salvación y superación. Cierro mis ojos y disfruto de tu divina presencia. Tu presencia es la que renueva mis fuerzas. Abrázame fuerte, amado Padre, y no te alejes. Permíteme sentir que estarás conmigo para siempre. Mi amado ángel de la guarda, llega la noche y con ella la hora de nuestro encuentro en el celestial mundo de los sueños. Hoy quiero presentarme ante ti tal cual soy. En esta hora de oración quiero acomodarme muy cerquita de tu costado y poder darte gracias por todo lo vivido en este día que se va. Contarte mis planes para el nuevo día que llegará. Permíteme decirte lo que mi corazón siente, lo que solo a ti puedo contar, lo que solo tú puedes comprender. Enséñame. Guíame, guárdame, abrázame y ayúdame cada día y cada noche. Mi amado ángel de la guarda, creo firmemente que tú has sido enviado por mi Dios como prueba de su eterno amor hacia nosotros. Te ruego en esta noche que me ayudes a calmar mi corazón. Muéstrame los benditos caminos del perdón, para que así pueda yo también cambiar y perdonar lo que aún no he perdonado. En esta noche, mi amado ángel, te entrego todo mi resentimiento, todo el odio, el rencor y cualquier mal sentimiento que me aleje de esta bella conexión con mi ángel y con mi Dios. Ayúdame, mi amado ángel, para que mi cuerpo y mi corazón
tengan un descanso y un sueño reparador. Amado Padre Celestial, tú eres digno de todo honor, alabanza y adoración. Ayúdame a poner esta noche mis planes y preocupaciones en tus manos. Abre mis ojos para que yo te vea y te ame con todo el corazón. Que todas las almas de este mundo sean bendecidas con las palabras y peticiones de esta oración. Que toda mi familia y mis seres queridos también gocen de tu presencia, de tu paz y tu bendición. Al finalizar cada día, te daré gracias con esta oración. Te pido que me perdones por todo lo que no fue de tu agrado y que mañana me acompañe tu amado ángel para hacerlo un poco mejor. Limpia mi corazón y mi mente con este descanso. Renueva mi deseo de que mañana sea mucho mejor. Por favor, bendice mi vida, la de mi familia, mis amigos y seres queridos. Y no te olvides de todos los que sufren y padecen. Sánalos y sálvalos con tu presencia y con tu inagotable fuente de vida, salud y prosperidad. Amado Padre Celestial, Creador de la vida, Creador del universo, tú que estás en el cielo cuidando de nosotros, tú que envías un ángel para guardarme y protegerme, ahora que me preparo para descansar, te pido ayuda para que fortalezcas mi fe durante el sueño. Te pido ayuda para que reconfortes mi alma una noche más. Guía mis pensamientos para seguir el camino de tu palabra el día de mañana. Amado Padre, mi buen pastor, junto a ti nada me falta. Junto a ti nada tengo que temer. Gracias a ti la fatiga y la lucha de cada día no son nada para mí. Cualquier daño, tristeza o desengaño recibido durante el día se desvanece y pierde importancia al descansar contigo
cada noche. La tristeza, el rencor o el dolor que hoy haya podido afectarme. Te pido, amado Padre, que lo limpies de mi espíritu, de mi alma y de mi corazón. Tú reconfortas mi alma y le das paz y descanso a mi corazón. Ten esta noche, mi amado Padre, piedad y misericordia de mí. Cámbiame y transfórmame para recibir y albergar en mi corazón el divino regalo que tú nos das a través del Espíritu Santo y de la guía, cuidado y consejo de tus ángeles. Mi Señor, mi Creador, mi amado Padre, mil gracias te daré cada noche por ofrecerme esta ventana que me lleva directamente ante ti. La oración que se convierte cada noche en mi conexión con Dios. Me acerco a ti en este silencio que anuncia que el día está por terminar, para decirte que mi vida es dichosa, porque tú me colmas de bendiciones. Tú, mi amado Dios, eres la fuente de tranquilidad y esperanza que llena y bendice todos los aspectos de mi vida. Permanece conmigo esta noche y para siempre. Permíteme seguir experimentando tu amor gratuito, generoso e incondicional. Gracias, mi amado Padre, por todo lo que me das. Gracias porque siempre nos cuidas y nos bendices. Hoy también quiero pedirte perdón por todas las noches que vengo a ti solo para quejarme y exigirte, olvidando alabarte, adorarte y darte gracias. Qué dichosos somos y qué felices nos haces, amado Padre.